hoda hweni pvale mba mshahara mndru yalipvwa, pvala mndru ngutsopvero hambilwa, e mwana mmaho ngulolo, yapvo ngodjuwe twamaya ndawe, e mwana mmaho mdrumshe hazaya, yapvo ngodjuwo, ndizo, tsidji mdjomba lewo ngodjuwo, pvala haka wo fulani adjo mashuni hahe, lewo ndapvo yalolawo, mdrovi ngondzo afe ndjau, pvala hoda hweni ngorila imira, kandza hule mampile, lanyi, yale nayi, yatabiye, ili yasaidiye walo hula. Halafu wadoha pvanu wenda wandru na utseza wandru sheri, na hwambiya wandru ka ngwaona makoshi madzima, wo ngwaona makoshi mendji, na hwambiya dharau. Mwanadamu tsu shukura ndjema. No. Fundi, ngamtimizi nidje oharimwa e video yinu, apvasa tsiwa mwepo ya mwiso, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, ngamdjo nisamihi, tsimusalile suala, uhoza ukaihoza, bofu, uhoza, eka ngorendo mwanadamu ndjema. Kandjema, no hata katsuzi shukuriya, uhoza ukaihoza, tsimuzisa, uhoza ukaihoza, c'est vrai ou c'est pas vrai, djuwa. Yo uhoza ukaihoza. Yo so reconnaissant, mdjeke reconnaissant. Ça veut dire reconnaissant. Même kuna ushinda ulipve mwananyaho ze ndjema ya urenda. Sha ndo tsoka reconnaissant, ureconnaisse. Uke mwana mangu hafanya jitihada sababu ndami. Sha uka wananyaho wandru walo watsotabiha hata, halafu watsodoha pvanu wenda wandru, werenda wandru tsi hindru. No. Tsi binadamu, tsi usilamu. Fundi, tsisa tsiwaswili ye po ya mwiso, yahe video, yahe ritiyao, yahe mwanamshe hatru djo utimiza pvasa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harimwa ze ndrongoo ntsanu yazivumbua, ya ukana ngazidjo hudja, apva yahe kiyama, bahe ya tsanu, Mtrume hamba ukana, ثم فتنة, ngamdjo unisamihi, Mtrume alayhi swalatu wassalam, ili ndjo te video, Mtrume hamba ukana, ثم فتنة, ngapvwadjo hudja fitna, لا تذر بيتا من بيوت المسلمين إلا دخلته فجعلته كالرميم. Mtrume alayhi swalatu wassalam hamba ukana ye numéro 5, ngapvwadjo hudja fitna, le fitna ilo ngalidjo undjiya ho malahoni, ngalidjo umenya ze twabiya za malaho nini. Hayina mndru nambe, ninga mwambo, wo mna harimwa TikTok, hauka handjo malahoni piya, nga mwana lala, na pvala ngende na mwanamshe, ngwa vivewo, ngwa lovewo, na we kuzidi, ho mwiso ndo toisha ukana, pvala hasungulolo, hau mwanamme hatru mrengo, hasatwa mwanamme, wasa wapanga ze ndrongoo zahao, na mdzadze iyo nde fikira yahangu mimi, ntsutu ngamwona wodje, sha mimi ngamwona ukana, hakika harimwa le fitna, tsena le fitna, mimi ngamwono uka le fitna, Mtrume alayhi swalatu wassalam yalivumbua, ngamwono uka lidja, na mimi zo niwonao, ntsudjuwa nyinyi, sha hayina mndru ne fikira yahe, sha mi ngamwono ukana, harimwa e mafitna yandjiya yao, basi mengoni mwa mafitna madziro, nda yanu ikao yandjiya, yaheze réseaux sociaux, owana watsingo poteya pvala, Mwenyezi Mungu arinike za, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, ne ze TikTok, ikao zangamiza owana hatru, ziwangamiza ze TikTok, zangamiza oulezi, zangamiza owana, zangamiza oushababi, zangamiza emalezi, Mwenyezi Mungu narihafu yarinike za kheri. Fundi, tsina sitimizi yapvo, ngamdjo harimwa ye po ya mwiso, ngaridjo utiya ye video apvasa yinu, sontsi piya rishiliye e video yinu, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu arinike eza kheri, Mwenyezi Mungu aridjaaliye rikaye oharimwa owadjo undjiya oharimwa epvo yahahe Allahu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu narinike bahati ndjema, Mungu arinike za kheri. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. إن الله على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Narishiliye e video yahe motro mwanamshe, apvasa ngamdazo rishiliye e motro. Mwenyezi Mungu narinike eza kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Naridaze rishiliye motro, ridjuwa humona, e motro yarirongoze, rimwishiliye eze habari kaudo za muhundra, sontsi piya iyo nde puo ya mwiso, ridjo utotiha riziye, بسم الله الرحمن الرحيم. Hayina mndru nadjiprograme, ngamtiyo e video yahe motro woyi ikao nde puo ya mwiso, hayina mndru yabuwe mashishiyo yahahe ndro, yadjiconcentre, yaishiliye e motro woyi, yeza muhundra, eza mhundra ndrongo hindrini, rizishiliye sontsi pia, إنا لله وإنا إليه راجعون. Mnyezi Mungu narihifadhwi neze roho mbi zilona wanadamu, Mnyezi Mungu arihifadhwi neze roho za shuma, Mnyezi Mungu arihifadhwi neze roho za nkutsu, ili ritiye e motro woyi, rimwishiliye wakati nda Mungu, mtini ya jeu spécial niwone, ikase bo ngamshao izo namba sauti, ili mbuliye video, ngamdjo humwona apvo, e mwinyi ngudjo rongowa mshao ngamwona. Bismillahi, raha nedjatiya ye video yinu, tsikandza nidjulize mna ndrongo mtiti, raha nedjatiya ye video, ya ukana, masha Allahu, maudu ngaridjo uvumbua, maudu ngaridjo uvumbua, owandru Qur'ani yadjoka ukaihwe samedi après-demain, maudu hawo iho Ikoni Gabali, wasaidie, rekande ze micro, rekande ziri, rekande décoration, sha ngamlindo maudu wapvehe randzi, ngamdjo dja nivumbue e membre iyo ikao, wandjuliza leo ukana, ngwandzao maudu pvo tasi wapvehe ye participation yahawo harimwa omdji mtukufu wa Ikoni, wahe mahafali yahe Qur'ani yalo iho après-demain, ye samedi après-demain, yahe Qur'ani yahe makariu, wahe le bavu la Bambao. Haizo ngamlindo maudu niwone, eka wapveha ndje nivumbue, neka nga membre ya sa tsena ndje nivumbue, owadjo participer maudu, rekande ziri, rekande micro, rekande mafura yaho moteur, hauka Komori kapvatsi mwenje, lazima moteur wa mafura, rekande décoration, yaani reka shahula, ngamlindo maudu nishiye, haina ondro kaundo wadjo usaidia, harimwa mahafali yalo mdjini Ikoni, maudu masihu, ndjeni wavumbue, insha Allahu, yadjo saidia micro, awasaidia harimwa mafura, awasaidia harimwa ziri, awasaidia harimwa shahula, ngamdjo dja niwavumbue maudu, riwatole ye Fatiha, Mnyezi Mungu awalipve ndjema, heze baraka zahe Qur'ani, waihimilia. Ye video tsa inu, Rahman Rahim, narimwishiliye e motro woyi, ishi watukufu. Fundi heze volume, heze volume. Heze volume, narishiliye, bismillah. Marandzi heza ledji, urambiye ze ndrongo wakandza urambiye motro woyi, ngwandzo arambiye ndrongo, sontsi pia, inu message yahatru sontsi pia, intsi ya secret, sha ngwandzo aridjulize sontsi pia si ulemengu, eza mhundra. Fundi tiya ba ngo répéter, ngamrépéter tsena. Fundi ngo répéter, ntsu répéter, ngamredjezo. E motro mwanamshe jeune woyi, ngwandzo yaridjulize ndrongo, omwandoni vocal, ye deuxième partie, rishiye message. Bismillah. Mekahamia Said Ali, mi Mumshwani, wa Mleyakazanda Mwamba na Tifu, wa Mtsafa, bangu na mangu kila bwana nlio wonipara, wonishiya. Na emdru ahima npublie, mi kamdji, wantru niwadjuwao, nde wadjima za wa bangu, wao nde wantru niwadjuwao. Na Mngu nadjaaliye, mdru ahima npublie, riwonane face à face, insha Allah. Wassalamu alaikum. Je suis vivante, j'ai toujours contact avec mes parents. La qui a pris ma photo, m'a mis sur internet, c'était pas quelqu'un de ma famille. Bonjour. Yaani, fundi karidjelewa, releze ndro relewe, amredjezo tsena e video ndro, e motro, namwone, o usikitifu bo watukufu. Djeza mredjezo ili mwelewe ndro, nge mwishiliye e video tsena mumwone ndro, e motro woyi jeune. Ngapvo wandru walona roho mbi, na ujalousie na uroho mbi, wenda warenga le foto lahe motro woyi, walipublie harimwa ze réseaux sociaux zinu uka e motro woyi hafu, katsi hunu duniani, haulwaya hafu, wasa wamba harengwa hadzihwa, wapublie mna motro jeune woyi, harimwa ze réseaux sociaux le foto lahe ngalizunguliyao. Wala mi tsitabihe ro, rwangu itabiha. Watso kana roho mbi na ujalousie, warenge le foto lahe motro woyi, wabuwa page harimwa ze Facebook, walipublie ukana e motro woyi hafariki, wandziha إنا لله وإنا إليه راجعون, wamtiya uka hafariki pvanu djau, ze famille zindji ya hamu, wandzani wa, sha wanadamu pvoko mdru ngutso yenga mdru he roho. Mdru ngutso yenga mdru djau. Hata mdru atso enda mbe hafu bahi. Na mwono mahalo wa Komori rawaswili, amdjo redjeze e video rishiliye. Amdjo redjeze motro woyi yalawa harimwa mdji mtukufu wa Shuwani. Wallahi, ça me touche. Na pvo, ngoishiya pvo yaka urongowa kadjamba, owamwambiya uka hafu, kadjamba wafe, kadjamba wahundrwa ni mbi, no. Mwishiye roho yahe hamba, Mngu nadjaliye, owamba ka hafu, wakena mo waonane djau waone uka ngena mo kadjafa. Eka ngwatsungwandza, sha Mngu nadjaliye wakena mo watsomona djau. Wandru watsungoye, wandru watsungwandza yafe. Watsumpibila, watsumtrangazo ka pvanu hafu. Na mwimagine, mna motro shenyi. Bufu wanadamu wanu, ze roho mbi ngizo zindji fundi, ngamdjo fundi wadjuzu wana mzaha bufu yo tsi ndrongo nkuu, tsi ndrongo nkuu. Eka riwaswili daraja. Mndru ngutsoyenga mndru page. Uke mwana wafanya. Zila, shi utsorenga uke motro woyi hafanya twabiya dja wafanya uhaulu hafu hadzihwa na mo. Ili wandru wadjo urenga uka zila kweli. Uke motro woyi hafanyilwa djau, harengwa, haviolewa, hafanyilwa twabiya mbi, hafanyilwa djau, hafanyilwa djau, hadzihwa na mo hafu. Na zila ndrabo, na zila ndrabo. Ngena mo nge mahala. Ngurongozo mdzadze wahe, nguparo mbaba wahe, nguparo mdzadze wahe, nguwala uliyo mwatasi no pvo djunu masiku. Sha wandru watsodjawa, wamrenge, warenge le foto lahahe, radjo, mwana hafu. Ze, owandzani watru wahunka, e mwandzani watru hafu. Ye mwinyi wa yemo, bahari tsu harengo haulwaya, hari hafu, hari hadzihwa, hari hafanyilwa djau, hari hato hafanyilwa, yani, ntsi no ntsu binadamu. No inu roho mbi bo watukufu. No mtsiwona ma inu ndrongo ya mzaha. Woyi motro mtiti. Inga mmonao pvahanu rawaswili. Mndru ngudjibu aone mwananya hundrwa ni ndjema. Amredjezo video mwishiliye mmone. Hauka pvala masikini hatso ka upveza afanye. Faut c'est pas facile. Izo, mndru kamili, ili ritiye ye video, riwone, ili ridjo uziya ritowe fatiha. Mnyezi Mungu arinike za kheri, Mnyezi Mungu adjo urinika bahati ndjema, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, sha hakika ye communauté yahatru ngiyo ndziro, ze roho mbi ngizo zindji, fundi ngo répéter, na mnidjibu le suala ilo ndri ndredjeze video mwishiye, nge ritowe fatiha. Ze roho mbi ngizo zindji, kapvatsu andzo adjuhe yawone mwananya, halimba hindru, kapvatsu andzo adjuhe hundru mwananya, hahundru mndru mme, mndru ngutso mdunga ha shari, mndru mdungu ha ushari, na we hatwari. Eka mwanamshe halolwa, basi wotsono wandru piya wanaume wadjuwa amba ngwamwandzao. Na pvala mndru akamenye mndru, mna ni c'est vrai ou c'est pas vrai? Utsona mndru mama mwanamshe. Pvala nge ho mdjini, hula nge ho mrani, hula nge pvala. Maha na maha, kadjaundra mndru yamwambiya bonjour. Kadjaundra mndru yamwambiya ukaya pvo ngawe mnono. Kapvatsi mndru yatsomwambiya uka renga 20 euros tsa inu. Jamais. Sha we ishe uka mwanamshe fulani aparisa mndru mme halolwa, uone wandisa, pvala tsi kaudo hwandza, pvala tsi kaudo hufikiriya, pvala tsi djidjao, wandiso pveha message, ili watsommenyeleye ndola. Ili watsomtria fitina mndru manya tsuwona message pvala, ende wena hawara, ashe, pvanu ngawena dja, ili watsomtowa ho ndolani, watsono wakati watso pvala kwandzo mndru. Ili watsomenyele mwanamshe wale ndo. Hanomewa, pvala twabihero. E mwana fulani na mndru mbarongo fu mra twabihero. Yani, ze roho ngizo mbi kapvatsu andzo une mwananya, yahundrwa ni ndjema. Hau mndru aishe mwananya, yavumbulwa ndro. Sha, mndru ngutsoandza tsoishe mwananya, tsodo vumbulwa nayi na ndrongo wombi, yehundrwa ni mbi, mndru ngudjibiwa, eka mwananya avumbulwa nayi. Sa ini waswili daraja, mndru ngutsoandza une mwananya yafe basi, fote wa réseaux sociaux, uke mwana fulani hafu, ebu hundru fende. Ebu ufede ndri uyongo motro, uyongo mdzadze wahe, uyongo mbaba. Utsoda upviluka hafu. Wona mwona mwana tsi wa mdzima, na motro mtiti hama ndoyi, wotsi mwanamshe ulo na 18 ans, wotsi mwanamshe ulo na 20 ans, mndru mduhazi, sha mna motro mtiti, yani, badi roho mbi uhoza, badi roho mbovu, na motro mtiti, mtiti, wotsi mwanamshe ulo na 20 ans, sha wo motro wa 12 ans, na 13 ans, na 14 ans, na motro mtiti. Yani mndru ngu miyengo harende, mna motro hama ndo tsonda warenge udje umfiliwe no, no, niyambi, niyambi keza lulu, no, ni, na, Fatiha, mwanamshe. Mnedungao. Mi Fahamia Said Ali, mi Mumshuwani, wa mnena kazanda mwamba Latifu, wa Mtsafa, bangu na mangu kila pvanu nilio wonipara, wonishiya. Na, Emrahima nipviliye, mi kamdji, wantru niwadjuwao, nde wadjimaza wa bangu, wao nde wantru niwadjuwao. Insha Allah, wassalamu alaikum. Fahamia Said Ali. Hier, j'ai fait un audio, mais il y a des gens qui, je suis vivante, j'ai toujours contact avec papa. La personne qui a pris mon vol. Mwenyezi Mungu naunike umri mwindji bo mwana, Mwenyezi Mungu auhifadhwi na matso mayi na husuda, Mungu auhifadhwi na roho mbi, Mwenyezi Mungu auhifadhwi, ajaliye uke twamaya ndjema ya hora wero wana hatru wontsi pia, ili utowe Fatiha riziye, Mwenyezi Mungu namnyehe na mwana rambe amina, Mwenyezi Mungu najaliye kamba huka harumwa ye Hambu, ani mdji wa Shuwani Hambu, mna mwana wa mbwa Fahamia, Mwenyezi Mungu najaliye kamba huka uzungulwa, ze hanywa mbi zipvire yapvo, ze mbi zipvire yapvo. Mwenyezi Mungu auyehe na mobo mwana, udje uke twamaya ndjema ya mdzadze haho na mbaba haho, uke twamaya ndjema hele daho la hanyu, udje uke ndjema ya he famiyi haho. Mwenyezi Mungu auyehe na mobo mwana, ukene kurwaji, watamaniwa huone uka hufu, ngwadjo huona na muhandza he Rabbal Alamina, watamani wahuone uka hufu, roho mbi basi ili watsoamba hufu, ndo huona ukena mobo mwana Fahamia, na mbaba haho ne famiyi haho, udje uwalipve ze ndjema zahao, wahulele, udje uwalele, uke mwana wa kheri na baraka na maesha mema. Mwenyezi Mungu auhifadhwi ne ze hanywa zaho wanadamu, Mwenyezi Mungu auhifadhwi ne ze husda, ne wanadamu wahe ze roho mbi. Mwenyezi Mungu nahifadhwi no wana hatru pvao wontsi pia. Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu rihifadhwi no wanadamu wahe ze roho mbi sontsi pia. Rihifadhwi no wanadamu wahe ze roho mbi, urihifadhwi no wahe ze roho za nkutsu, no wahe ze shifuba moro, urihifadhwi no wahe ze husuda, urihifadhwi no wahe masahiri, urihifadhwi no wahe mazetwani. Mwenyezi Mungu urihifadhwi na husda, urihifadhwi na mazetwani, urihifadhwi na masahiri, urihifadhwi ne maadui. Mwenyezi Mungu urinike za kheri, urinike za baraka, ushiliye darasa inu, nano watsoka huishiliya wadjo hishiliye Fatiha inu, nano watso hishiliya wadjo utamaniwe Fatiha inu, haini mahala waliyo, Mwenyezi Mungu wanike za kheri, urinike pvatsu ye za kheri, urinike rezavira. Shawa yesa mno, jina mna wadjo himiliya Mungu wabariki pvao, na ne zidjao za kumusabaka. Mwenyezi Mungu wanike baraka pvao, uritukuze he Qur'ani inu, urinike bahati ndjema sontsi pia, na ulo pvanu, ne utsi pvanu yatamaniwe Fatiha inu, umnike ze haja zahahe, he ulo mwade, umtole ze mbwade, umnike unono, urinike maghfira na maesha mema ya duniani na akhira. Al-Fatiha, amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير. اللهم فرج همومنا، اللهم نفس كروبنا، اللهم اقض حوائجنا، اللهم استر عيوبنا، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء. اللهم سهل لنا أمورنا، وفرج همومنا، ونفس كروبنا، واقض حوائجنا، وألف بين قلوبنا، واستر عوراتنا، وآمن روعاتنا، ارفعنا ولا تضعنا، وأكرمنا ولا تهنا، واغفر لنا ولا تعذبنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اشفنا من كل مرض، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لنا جميع ذنوبنا، واغفر لآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وإخواننا وخالاتنا يا ذا الجلال والإكرام، واغفر لجميع موتانا، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك مالك رب غفور رحيم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. اللهم ربنا تقبل منا إنك إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haina mndru ulo na wananya na wandzani, walo harumwa le bavu lahe, ye Bambao, na wadjulize, inshallah, wabaliye ze djamaa, wendo harumwa ye Qur'ani, idjoko ka ho mdjini Ikoni Djabali, harumwa ye shiwandza, amfikiri shaho le shiwandza, kenda uka harumwa salle ni Ikoni Djabali ye samedi après-demain, inshallah, kuze Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, wa Rabbal Alamina. Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, maudu ngaridjo vumbwa masihu, haina mndru ikao yanambia uka maudu ngudjo ka upveha mba hindru ho mdjini Ikoni Djabali, reka ngudjo ka participer micro, reka nde mafura, reka nde ziri zidjo ka ukaziwa, reka shahula, ngaridjo wavumbua maudu, haina mndru ikao hakusudiwa, udjo pveha ye participation yahe iho mdjini Ikoni maudu, ngaridjo wavumbua masihu, eka wapveha, ngarilenda wapvehe randzi, ngeridje riwavumbue, riwatole Fatiha, Mwenyezi Mungu awanike ze baraka zahe Qur'ani, hwandza he Rabbal Alamina, Mwenyezi Mungu adjaanlie wana hatru wake wana wa Qur'ani, ya Rabbal Alamina, heze baraka zahe Qur'an. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.